Carito je. Ko, weh, tu PR patang. Ang ado PR? Eh, ko carito PR kami tu, ah. PR. Baco. Siang guru ni, guru pambawa minum kini, yo. Baco nyo, deh. Iyolah, kawan. Kamarin oke, Bang. Kamarin nyo 10 juta, 78. Cari Jepang tu. Entahlah, tak tahu deh. Ah, golak-golak jan, Bang. Den di ibu pambawa ngiran nyang kan, nang gagulo keren dek ah. Walah, lah lewat tu wakatu biso, eh. Alah, panokok dak ado, ado deh. Ha, ko batu ah. Batu je lah jadian. Lah, masuak, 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 masuak. Lah, lonceng lah bunyi dah, Mang. Lah, lah, masuak leh. Deh, lah maaja anak-anak mada lo wak, eh. Paliang maleh maajanyo mah. Eh, bukan diaja murid-murid mada pulo. Ndak ado sandiri. PR paling dibueknyo entah indak. Tantang diagiah PR ndak ado nyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baa nak kalian jawek salam ibu, mangango je kalian sumota je. Taruih kalian lonceng babunyi. Ibu, ibu. Ah, situ ado pimpinan sekolah. Pimpinan sekolah tu, ah. Ah, mangango je, kacamato ang tabuka, ah. Jaleh guru lah di dalam, ah, mangango je, pakai kacamato je, bawa kacamato ang ka siko. Ka manga ang ka siko, ka manga, men? Ibu nak tahu deh, baa nan keren maso kini ndak obih di ibu deh. Yo, ma ko obih dek nyo urang sisuak. Ha, ko obih dek nyo, eh. Rumah je dalam tu, deh. Masuk kodok. Yang cako, ang kecek den urang lamo. Contoh di ang tu ah, si Indon tu ah, sarajin na nyo balajar lek. Tiok buek PR, dibuek itu deh. Ang ah, ayang bawa ka sekolah ko. Ma PR kalian nan patang, tolong kumpuan kini. Ayo. Beasiswa cinta satu sapintas. Entahlah, Indun kan, ndak obeh-obeh je deh. Cek lah kasalah-salahan ajo awak deh. Kami yo model iko aponyo. Cek, mancawek jo. Baju ang je dak ang tarekak pai sekolah deh. Caliak dek ang yang baduo tu ah. Sarapia baju lai. Caliak dek ang sadiangnyo. Dah iyo dah, kawan. Rezi deh iyo kilik baju. Boto kecek ibu deh. Ha, liek dah. Bontuak baju sudah balanyau, Pak, den. Bodoh nak si yo. Alah, nyampo mandi tak lain. Lah, jan mota jo kalian lai. Kalian ka balajar ka indak? Manga kalian ka sekolah kalau dak ka balajar? Taponek amak kalian mancari piti untuak kalian sekolah. Kalian main-main jo ka sekolah. Oke, caliak mah, cako dak buek PR nyo. Dek rang kini lah buek PR je. Wak karajo paja suak, kawan. Adi. Dia lalu wak boleh suak. Apo? Opak alin nanam tawuang di bawah ni deh. Wak randap sajo. Wak randap suak. Wak cecak dak tahu je suak, kawan. Dek, wak lah deh. Iyo. Bisuak nyo kalian kumpuan, kini nyo kalian kumpuan, bisuak kalian kumpuan. Kini kalian dapek hukuman, togak kalian ka mukonyo ah. Mamang, paling sunat aja lai. Ah, tu ah. Weh, baju gini. Ayo, ayo, ah, kecek kau marah, ayo. Kecek lah dah. Kecek lah dah. Yo. Yo, mak nyang. Siko, Bu. Yo, situ togak. Sunat, sunat, lele, Bu. Nampak kalian papan tulis bakubak? Baik, Bu. Ah, tolong hapus dulu. Ah, api deh. Ini lah, kawan. Pasang. Kalian buek gambar di siko, kok tahu kalian buek? Ah, kalian buek gambar di siko sabagai hukuman kalian nak buek PR. Ya tak? Tolong buek gambar. Kok tuli, Bu? Ndak, ndak tuli, lah caliak ajo. Sambung, kawan. Nah, ada apa? Iko, iko. Ada, Pak. Wah, den buek, oh, kalau tahu urang dah dipijak-pijak dek kambiang. Oh, ko kambiang den, ya. Dek dang pusuak. Nyo siko rumah Pojeng esok, eh, kawan, ah. Ko sawah Pojeng, eh, takono dek aia patang dak? Iyo. Ko siko ado apo, eh? Tungau. Ko ado tangkai ambi, siko ado lo, gak, eh, tinggi sampai ke ko. Iyo. Buah jatuah kan? Limpok Rezi dek pulak. Lah, Bu, lah sudah dek kami. Iyo, Bu. Cak aja anak murid wak manggambar yo. Kalau dicaliak-caliak ah, yo rapi. Rancak kalau dibuek bisuak, suguhannyo pai malomba mawarnai bisuaknyo. Yo sontiang-sontiang anak nomor duo kan, buek gambar yo. Ah, sabagai hadiah suguhannyo pulang copeknyo. Ah, untuak kalian nan baduo, kini Ibu agiah hadiah kalian, dek kalian lah manggambar di papan tulis, gambar kalian pun rancak manuruik Ibu. Nah, kini sabagai hadiahnyo, kalian buliah pulang copek. Yo mantap deh, Bu. Kalau lai model itu deh, Bu, ah. Kami samangek, bisuak siang kami ambiak gambar, pado kami ambiak PR, Bu. Yo, untuak itu lah, pulang kami lu, ah. Yo, kami pulang deh. Masalah dak bakarajo lu di rumah, eh. Ko yang bangun kalau kecek ibu ya, mau ado PR pulo bisuak mah. Kalau meriko, cak manggambar di muko bisuak ni.